Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Kemanian Nusantara dimanapun Anda berada. Kami dari Dinas Farm ya. Hari ini kita panen teman-teman semua di beberapa kandang. Alhamdulillah walaupun cuaca lumayan ekstrim akhir-akhir ini, kita alhamdulillah beberapa kandang masih tetap bisa kita untuk panen ya. Begitu. Nah, teman-temanku semuanya, bagi teman-teman yang berminat hasil ternak kami, mungkin kita jarang memposting ya, memposting hasil-hasil ternak kita. Jadi langsung WhatsApp saja ke tempat kita, nanti kita akan berikan videonya secara private, secara pribadi, karena konten-konten ini tidak semuanya kita upload ya, seperti itu. Jadi teman-teman, salah satunya nanti kita di akhir video ada beberapa hasil rekaman yang mungkin bisa dipilih oleh teman-teman Kemanian Nusantara dimanapun Anda berada ya. Jadi bisa bantu kirim semuanya. Silakan nanti dicek, siapa tahu ada yang cocok, langsung WhatsApp saja ya. Langsung hubungi kita saja. Nanti kita akan berikan videonya, juga kita berikan price listnya seperti apa. Jadi ya teman-teman, jangan sungkan, WhatsApp saja tempat kita akan layani dengan sebaik mungkin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.